Ya, tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai deka merindang kita deka becherita ngena cherita ke udah bisi disedia ka aku ba channel tu. Nyadi munyi ka aku ngelama tu ditu pan semina dua iti cherita ke dikenatai ka aku taja pan cherita semua cherita ke diterima aku ke diatu tang nadai nentu nyengala ke panjai tang ulih kena kitai beperindang ke didinga kitai dalam timpuh ke seminggu tauka 2 minggu bisi mega ke sebulan ulih dinga laban kena panjai tang anang irau ambih nya kitai bisi mega cherita ke baru. Nyadi pulai ngagai cherita kitai ke sekali tu peninga nyadi penatai aku ke lemai tu ka nampung ke kita cherita ake kitai senabong ba tusun kelima. Nyuna berasai cherita tu nyudah datai ba tusun kelima. Nyadi tusun keempat nyin kemari kitai sama bela ninga cherita senabong deleka ka aku nangka orang ke rumah bunya enggau bala bunya nya empu meh ngemai bala sida banyi sida ungkuk sida ranti kenu ko cherita ngenatai kediri ngagai rumah sida lumpuh laban sida ninga rita senabong kering ko. Nyadi enti ba rita aja pedih enda kitai ka pechaya pia ne ko suba nya kebuah ngemai sida serumah tu nemuai kia. Nyadi udah terang da padah kelumpuh maya nya sida diatu nyau baka ke udah bisi manuk sabung pia deh ko. Empai lumpuh nya empai nusi cherita iya ke ngelaban nyumbuh. Kenu ku cherita. Nyo nama deh nyu pemanyai randau sida dia. Enda ga sida nyebut senabung tu ke udah ngelaban nyumbuh ke tiga iko. Enda entu tan nyumbuh laban iya. Enda ditusi sida iya. Kenu ko enggai nyadi tusi laban bangkai nyumbuh iya nadai suba deh. Nya ga penyilap tu suba deh. Enggai enda temu bangkai nya suba. Nyu nadai nadai dipeda. Kati ku enda. Nya ga utai ke danjung orang. Nyadi meda baka nya, laban tuai rumah bunya tu bisi ninga-ninga rita ke sebubu ngapa meh nya. Munyi nya ku iya. Nai nyu ngigau aku. Pia deh ko tuai rumah bunya. Asai ke bisi ga aku ninga cherita kita ditu kala diserang nyumbuh tang enda nemu pemayuh. Nyumbuh ke nyerang tang cherita ke datai ba rumah kami din baka nya. Kita ditu udah diserang nyumbuh. Amat nya suba. Pia deh ko bunya enggai enda nemu ga agi kitai bunya tu. Nya. Ooh amat meh nya unggal pia ko tuai rumah lumbuh. Nadai nyumbuh nya bangat mayuh deh. Tiga iko tang meh nyumbuh nya bangat besai. Pama penenggal nyumbuh nya. Ambih patah rega tanyu paut iya. Pia deh ko. Ukai main pemesai iya ga penegal. Nasib amat bisi igat senabung nya ditu. Enti nadai igat senabung nya da pelaba ka aku. Kami ditu bisi merinsa laban nya. Enti sema enda mati pelaba ke patah kaki patah jari rimpak tubuh sigi bisi. Iya nyumbuh ngemesai nya. Taring iya ukai tang mula kede ko amat tang nyau semaut pemanyai iya. Iya ga tajam. Pia deh ko apu neh. Pia deh ko tuai rumah bunya. Kati ko gaya Igat senabung nya ngelaban iya deh pantap iya. Nyumbuh nya tegal iya ga kering. Depantap iya meh nya. Tang ba bangat te enda tetelih ke iya duko enda nemu meh. Angka nya nyumbuh antu. Pia deh ko. Nya kebuah nya bangat enda telih lebuh kami ke meda iya sigi enda telih. Tang nya mati depangka ke senabung. Amat tebaka antu ga senabung lebuh maya ke berekak ngelaban nyumbuh nya. Nyumbuh dik meda penyumbuh. Pengelandik nyumbuh nya niki nya pun sibau ke ba mua rumah kami nya. Tak baka ke belanda nyumbuh nya niki ke atas kin. Rari nyu takut sepi te enda nentu alah sida senabung dua iku udah mati. Nyadi iya ke siko ngerari empu ngagai puchuk kayu puchuk sibau. Senabung amat baka kena tang kechit ari tanyu ngagai puchuk sibau kin. Din peda senabung muai ari nyin terentak senabung ke tanah amat tak engka pego pala lachek nya agi bisi bekau ba tengah laman dia. Enda suah ku alit ku orang nya. Awak ke meda ke tanda ke pengingat. Pia deh ko tuai rumah lumpuh. Senabung nya ngentak kepala nyumbuh ari atas nyin laput engka pego tama tanah kering. Nya nyumbuh nyu nadai daya pia deh ko. Pu. Amat kering meh senabung anti nitih utai ke tusi kita nya. Pia deh ko. Nyadi dudi hari pegila lusa. Anti bisi utai ke kereja ke enda entu alah kami. Nyu ngangau kita kitu minta tulung. Angka bisi utai kena alah meh. Anti agi lah enda ke nundi kita. Pia deh ko. Tuai rumah bunya. Ohh nadai salah nya. Kami pan ti minta tulung kita ngagai kita kin mengangau kita meh. Kitai ga kada ke besemak ditu nadai ga orang bukai da agih kitai nulung kitai enti ukai bala kitai sama bansa. Pia deh ko tuai rumah lumpuh. Nyadi kenu ko cherita senabung tak ninga aja ninga utai ke tusi sida bisi dia senabung. Tai iya enda bejaku mata iya nyu tegenung nama kitai nyebut nya. Telung-telung mata iya ninga utai ke tusi orang nya tadi. Enda enggau orang becherita taja pen iya empu ngereja utai nya. Tang iya enda becherita ngagai orang rumah bunya. Iya rindu ninga orang nya nusi iya. Idung ke singa-singa pama orang nusi dia tegal kering ne pia iya. Em iya maya sida senabung tu sigi ka amat dipuji iya. Baka baka kita ke duduk ninga cherita tu enti dipuji dipelaba aku anang-anang kita tengkechit ari ari ruai ke tanju lagi kan enda senabung. Enda alai anak pia labuh teterap kitai. Nadai nadai tanyu kitai ke diau ba nengeri nadai tanyu ah. Nyadi kenu ko cherita sida bunya nya tadi udah ninga rita nya amat meto. Tu ukai tak tusi orang aja sida serumah iya empu ditu senabung nya empu bisi media. Enti nadai enda patut senabung nya. Enda nyakal jaku sida nya pia deh ko. Nyadi. Nadai ga pejalai bukai tu. Nyau lama ga kitai tu udah berandau nyu ka mupuk ga kami tu. Angka bisi utai ke ka diperunding enggau diri serumah nya mengandai entu lama tang ke enggai enda nemuai aja. Nyadi enti kita bisi hari tau nemuai ngagai kami kin ga. Pia deh ko tuai rumah bunya. Nyadi kenu ko cherita. Au meh pia deko sida iya lalu madah empu mupuk. Nya. Nyadi sepemanjai jalai sida ke mupuk nya tadi. Kenu ko cherita, sida tu berunding nama utai ke patut dikereja kitai madah ke sida ba rumah lumpuh ngambika kitai tu nemu nyata meda pengering senabung nya enti nya amat. Nyadi tu munyi tu amat amat endang laban tu sida serumah ke nusi. Pia deh ko. Tuai rumah bunya berandau enggau bala iya tang kitai empai meda nyadi perunding ke kitai nama utai patut digaga. Pia deh ko. Tuai rumah bunya nya tadi nya. Nyo semanjai jalai sida iya berunding nama utai ka dikereja ka ngemai orang ke rumah lumpuh nya lebih agi senabung ka dibai sida kenu ku cherita. Ukai jai sida tu ka nentu ke nya amat enggau enda utai ke tusi nya. Nyadi tadi munyi ke amat amat meh iya laban nya tuai rumah nya empu ke becherita enda patut ga tuai rumah bula neh. Nyadi dulu ga ditu sida ninga angin aja dibai orang tang enda nemu sapa ke ngemai angin nya datai ba sida iya pia ba pemayuh mensia meh nya. Nyo nyo ke puas puas sida iya berunding kenu ko cherita tuai rumah bunya lalu enda tulih ke runding. Nyadi datai sida derumah din nya baru sida berunding ke engka enggau bala sida ke bisi derumah dia. Nyadi empa pemayuh mensia enda siku-siku tulih ke runding pia deh ko. Nya. Nyadi nyau ke puas-puas sida ke berunding. Apu. Pia deh ko bala sida ke derumah dia. Nya deh. Peda deh. Tangga indu tangga kitai nya. Iya ke jalai pengabang ke selalu niki ba selentang tuai rumah nya. Tukar nya ngena ke besai agi ngambi ke tampak agi dipeda orang. Ngambi orang ke nengah nya tauka pengabang nengah nya ila nadai rawan. Pia deh ko. Nyadi enti kitai ka dedinga orang rita ka ditemu orang nama. Anang ngena utai ke bangat kalu mit nya mesai kitai nya. Semua orang ulih ngena nya mesai nya. Pia deh ko sida iya. Nyadi tangga sida nya dia tangga tebelian kenu cherita. Tang pemesai nya enda nentu nyengala ke besai nal kira iya bisi kitai nemu tangga kelia deh. Enda agi ke mesai pala besai agi kenu ko cherita tangga tebelian nya besai agi ari pala. Rumah iya pala uji peda pala kita ha selalu orang ngena kayu enti purang pemayuh murah ngena mesai pala nya. Tang nya tangga. Tuai rumah, jalai pengabang selalu niki maya bisi pengerami semua meh nya. Aa nya ka debai sida serumah tukau. Nyadi meda baka nya apu amat, amat munyi ko kita nya. Enda tingat ku utai ke baka nya. Laban nya enda baka ke mit ga nya, tegap ga nya, nadai nya kala patah deh. Pemayuh orang ke udah ngabang niki kitu, kitai empu ditu besan ke nama babi nengah nya san kitai. Lagi ngelama tu enda ke nya patah tang penemu kita nya betul pia ko tuan rumah bunya. Nyadi kitai ngiga meh ngiga kayu ke patut kena kitai nukar ni dagih ke ulih bai. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita anang ngira iya ke ulih bai pia ko bala sida ke bukai dia. Kitai ga ka nguji. Enti. Tebelian ne ke ba kebun de din ulih tebang kitai tebang nya iya ke besai nya. Nyadi sema nya enda ulih enda ulih bai kitai ila guna kitai ke utai bukai ka da belah kitai ka enda utai ke kelungun tau meh. Pia deh ko sida dia tang ti ulih bai nya ke tangga kitai nya kena kitai nguji senabong. Pia deh ko sida nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida iya setuju magang. Nyadi tuai rumah bunya pan setuju. Maya sida nebang sida iya sigi nadai ngemai senabong nadai ngemai orang rumah lumpuh nya laban. Munyi ku sida iya, dikenyit ke kitai madah ila. Ka enda ngemai nya sayau. Aa nya eh gaya kitai ngemai sida pia deka nyadi amat ari siti sida iya lalu nebang tebelian ke ba kebun tuai rumah bunya. Besai tebelian nya kenu ku cherita enti nya enda ulih dibai sida iya ka dikelu gaga kelungun nya ila. Nya deban deh ngambi mipih ulih meh bai ne pia tau ke dibelah ke utai bukai uhh baka nya ko runding sida tu nyadi gaga ke atap ka nyadi. Kala kita meda atap tebelian uhh aku deh kami laban rumah ke lama kami amat amat kelia sigi ngena atap tebelian te nemu deh orang tuai kelia meleh da pasak orang nya mipih mipih Tak enda nemu kini ke tunga nya atap nya diatu ba rumah panjai kelia. Nadai temu agi nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida setuju lalu tebang sida tebelian amat besai lebih kurang bela enggau baka pelaba pemesai ukai baka sintung bela enggau sintung. Sintung ke besai, besai meh nya pama utai mesai sintung. Nya dek nemu peninggi rumah orang kelia. Tinggi eh. Nyadi utai nya tebang sida. Mesai sintung kenu ko. Besai utai mesai sintung pama sintung dara semut da sebut orang. Besai iya. Enda agi mesai baka pia tang meh besai. Nyadi tebelian nya ke tebang sida tetak sida rumah iya pemanyai kenu ko cherita. Semua sida iya ke enggau. Nebang tebelian nya dia tadi nguji ngangkat tebelian nya puting sepiak enda engkebut nya. Nyadi kenu ku cherita sida iya lalu mupuk ngaga gigi tangga nya tangkal tangga ke betul neh tangkal tangga gaga sida iya ba tanah din laban enti enda digaga tangkal nya nyu kelalu berat legi senabung pen enda metebai ke nya cuma nya tinggal pia deka nya nyadi nya tangkal sida magang uhh gaga sida tangkal tangkal. Nyadi udah temu tanggal tangga kenu ko cherita. Tangga nya umbas iya pemanjai. Semua sida iya dia ngangkat ke puting sepiak. Terangkat ga iya. Tang meh enggai nyadi ga enti semua ngangkat ke puting sepiak kati ku ngesan iya deh. Enti timpang sida bisi siku tinggal enda enggau ngangkat ke puting sepiak nya engka enda terangkat ke lagi. Semua sida iya kenu ku cherita ngangkat ke puting sepiak baru terangkat. Nya. Nyadi utai nya udah tembu deban sida de tangkal tangga nya ditinggal sida dia. Nyadi sida iya lalu mulai ke empu ke rumah. Kenu ko cherita maya nya sida iya lalu baum ka ngemai orang rumah lumpuh minta tulung ngambi tangga sayau ka enda sayau utai nya udah udah digaga baka nya. Nyadi agi ke nya tebelian ke dek sayau ke ba kebun tuai rumah bunya. Pia deh ko. Nyo nama deh. Sida iya lalu bejalai ngagai rumah lumpuh madah kediri bisi pengawa ke berat enda alah minta tulung. Pia deh ko. Nyadi tuai rumah lumpuh nanya deh pengawa nama nya deh unggal iya ke kita ke minta tulung nya. Eh. Ukai ke nya nyengala ke berat endal tang meh enggai enda minta saup kita ditu laban kami udah nguji kami serumah nebang suba tenda ngelaba. Nyadi udah nya tebang sepi kena lah bai gaga kami dulu gigi tangga ka nukar tangga kami nyin tangga penatai nya. Sekali mudah deh gaga. Ngeli tangga tauka tangkal tangga enta deh. Enda alah bai kami ga. Nya nyu minta saup kita kitu. Enda ibuh siku bisi ngemai sepikul siku tebai ke sepikul. Pama meh. Pia deh ko. Tuai rumah bunya tadi. Berat deh pama siku sepikul. Sepikul nemu kita 100 kati sepikul tu. Nya. Orang kelia. Nemu jaku ke sepikul orang kelia. Enda nemu nya udah bisi pikul maya nya. Nemu nya empai. Enda, enda aku nemu. Laban tu aku nitih tulih tu ditu. Laban tulih ai sepikul, sepikul ku aku. Enti kemaya hari tu nya kilo kitai neh. Au. Nya nama deh. Kenu ko cherita orang ke ba rumah. Lumpuh nya lalu mupuk meh enggau sida iya. Nyadi senabung pia meh enggau sida iya. Kenu ko cherita. Nya senabung tu enti iya mindah ketapu iya nya endang ditangkup ke iya manah endar ketapu. Tang masalah endar pemindah iya sekali tu ukai ngayau tang nyu ngena ketapu nya. Nyadi kenu ko cherita orang bukai nya tadi. Nyu merening pendiau senabung tu nyu baka ke nurun ngayau. Nyadi sirat endang sigi dikena orang kelia. Ditangkup ke ketapu nya sebuti kena bebai ke terabai amat baka ke nurun ngayau laban ukai nya meruan bebaju orang kelia nadai. Enti nurun bebaju enti nurun ngayau tentu bekena gagung tang senabung tu nadai gagung senabung tu. Nyadi iya enda bebaju. Betul amat kena ke sirat tangkup ke ketapu nya tangkin iya duko iya. Amat baka ke ka nurun ngayau sebuti ke nadai terabai. Kenu ko cherita orang bukai enggau kin nadai bekena ke ketapu baka nya tang senabung aja. Sema bisi pun nadai mura ngena ketapu ke bisi lelanjang laban tu ukai ngayau deh ukai begawai. Salah kena meh reti maya nya tang senabung dikena iya. Nyadi kenu ko cherita sida iya datai ba rumah bunya din nyadi bala orang ke ba rumah bunya nya kenu ko laban nya engka udah dikaum sida iya nyambut penatai bala sida tuai rumah lumpuh dia. Empu gaga amat. Kati ku enda gaga laban meda penatai orang. Nemu sida sigi ka nguji senabung nya. Tang mah taja baka nya sida iya ukai nguji enggau jai ka nentu ke nya amat enggau enda. Nya nama deh maya sida iya ke niki ngagai tangga rumah sida lumpuh dia sida bunya dia kenu ko cherita. Senabung laban udah nemu, nemu reti senabung tu utai ke ka dikereja sida iya. Laban senabung tu meda tangga ke ka tukar sida iya, tangga peniki nya. Tangga peniki nya enda baka ke mit nya. Umbas iya kira mesai pala, besai agi ari pala kini tangga tebelian nya. Tang sida ka nukar nemu senabung. Nemu sida iya ka nguji iya. Tang senabung enda munyi. Kenu ko cherita. Nyadi sida iya niki betangkan dia. Orang bukai ke dulu niki tadi berapa mayuh niki nya ngah tangga nya. Nadai ngawa tangga nya. Kati ka nukar nya. Nya kebuah senabung nemu rempu ka duji orang. Kenu ko cherita pia mega sida iya ke seretai enggau senabung nya niki. Nyadi senabung datai ba tengan tangga nya kenu ko cherita. Nyadi bisi meniga empat iko ke baruh. Ke atas kira baka nya senabung tu tengah-tengah. Terenyun senabung mimit tangga enda nyun amat nyun mimit. Peda tesemetak tangga benjuk. Nyadi kenu ko cherita maya nya senabung meda nya ke semetak lalu benjuk. Iya perlu ngechit ari tangga nya tadi lalu ngilah sida ke dulu bisi ngelima iko ari iya tadi tekah ba tajuk din kenu ko cherita. Amat. Kenyit magang sida nya meda. Orang ke entudi nya tadi meda. Sida ke dulu ari iya ke bisi ngelima iku meda meda ulah senabung nya baka nya. Pama senabung tu. Apu pia deh ko sida iya. Amat teka senabung tu amat kering. Pia deh ko. Tak deh tangga tu. Maya ke depan ditu tak patah. Tep semetak munyi tadi. Pia deh ko sida iya. Ya nasib amat ga tuai rumah tu ka nukar. Enti enda tukar nadai pun tetan tepan senabung pia. Pia ko sida iya. Nyadi senabung tadi enti bejalai manah enda nya semetak. Iya nemu nembu ka duji ra nya iya ngenyun nya. Awak sida meda sekali meh iya lalu ngechit ngelangkah orang ke dulu ari iya. Tekah betanju nya mata sida nyu tepelut meda pengering penegal penyikar senabung pansut magang dia. Kenu ko cherita. Apu. Amat meto enti beketo pia deh ko nya. Bisi meto deh bisi danyung pia deh ko sida. Ukai tak semina tegal aja rita ukai tak semina rita aja ke datai ditu. Tu kitai empu udah meda empai laban empai datai ba endur ke ngesan tangga ke baru nya pia deh ko. Dia ila enti nya ulih nya baru kitai meda pia deh ko. Sida nya tadi nya nyadi kenu ko cherita sida nya lalu debai tuai rumah bunya ngintu diri dia makai dia. Nyadi laban ke umbas iya pejalai ngagai rumah bunya tadi sida iya empai hari siti baru sida iya ka ngambi tangga ke tebang ba kebun tuai rumah bunya nya. Nyadi sehari nya bedau agi diau dia. Kenu ko. Nyo semalam malam nya sida iya dia berandau macam te kerandau sida iya nya meh kami enti kami aja enda talah ku te nya nyadi nyu minta tulung kita meto pia deh madah sebana diri. Nyadi sida tu nyebut nadai masalah kita ke minta tulung pia deh ko. Nyadi hari siti kenu ko cherita tumu sida iya. Nurun kin laban ngemai nya legi enti enda alah sigi dirit umbas iya ngenatai ke nya ngagai rumah ke iya pia deh ko enti dirit sida iya. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida iya nurun nadai bebai ke bekal ngagai kebun tuai rumah bunya kin. Tak bejalai sida din tang senabung. Senabung bunya udah mesan sida serumah ngasuh besedia ke utai ke dempa sida datai lagi. Pia deh ko. Nyadi pagi nya udah meh sida ngintu diri dia tau udah nya sida nurun. Nyadi kenu cherita datai sida ba tebelian ke udah ditebang lalu udah ditangkal sida iya tangkal tangga nya tadi sida senabung meda amat besai. Tebelian ke. Ditebang sida nyeka tangga sida tu pia. Pia deka ati senabung. Kada nya alai aku deh. Nya kelalu ga nya. Pia deh ko senabung deh. Amat utai mesai sintung. Tebelian iya mesai sintung. Nemu kita sintung? Besai nya. Pedih ka ngatung nya. Kenu ko cherita. Nyadi datai dia bala sida bala mayuh kenu ko cherita dia meh orang ke ari rumah. Lumpuh nya tadi mayuh diri enggau ke iya lalu nguji ngangkat ke puting sepiak. Nyadi dangkat sida puting sepiak bisi ke terangkat mimit tang menda ulih tinggi pedih endang datai ke ba punggung pemayuh sida nya ke begulai tadi. Nya nyadi pia mega puting sepiak dangkat ke orang rumah bunya nya kenu ko cherita ukai sida aja bekunsi bebagi tubuh sida mayuh nya ke mua mayuh nya ba belakang ngangkat ke enda menya ulih tinggi pedih ngenatai ke ba punggung. Nya bekeni ka ngemai nya deh. Utai ngemerat nya. Nyadi kenu ko cherita enti desan kira udah nyebut tuna aleh pia deh ko. Nyadi kitai bela udah nguji ngangkat ke puting sepiak ka pedih pedih. Nyadi ngambi ke nyamai agi. Kitai ngiga temeran. Nama utai ke patut dikena wi ke temeran. Kena kitai narit eh. Gaga ke kitai selipar pia deh ko. Nemu kita selipar orang ke kereja batang kuda kelia nemu utai ke baka nya. Pangai ke kayu dia deh nya gaga ke kayu iya tarit atas nya aaa pindah pindah ke belama nya. Aaa baka nya chara sida ka narit nya kenu ko cherita. Nyadi betul penemu tuai rumah bunya neh laban sida bela udah nguji senabong pun bisi menguji kenu ku cherita nguji ka ngangkat ngangkat ke nya. Nyadi maya senabong ke nguji ngangkat ke nya tadi kenu ku cherita kediri aja sida iya nap nama tu enda enggau senabong deh. Nyadi sida bala mayuh tadi senabong enda enggau ka nyadi senabong ngangkat ke puting sepiak dangkat ke senabong puting sepiak tak empai entu. Udu enda senabung tangkat ke mimit. Terangkat leka ke iya nyadi anak munyi. Aa nya kebuah sida nya ka ngemai ngaga kayu ngena selipar nya deh kena ngirit iya laban sida iya meda nya dangkat ke senabung terangkat mimit puting. Tegal iya senabung pama iya bisi ngangkat nya terangkat mimit. Sida tubuh mayuh. Ulih ngangkat ke enda datai ba punggung. Nyadi senabung siko aja kira tan desan sigi nadai jalai pia deh ko. Ari nya sida nya tadi kenu ko cherita. Nyu bekira begam bambi ke temeran kena sida narit nya. Nyo nama deh mayuh amat temeran digiga sida nya. Nyadi tanchang sida ba tangkal tangga nya. Tanchang tarit tunsang nya. Iya enti enda tunsang tarit deh enggai nyadi ngerinjil iya deh. Nyadi kenu ku cherita tangkal sida nya udah ne tangkal tetarit sida telekat eh. Kati ku enda lekat deh utai ba tanah empai tepanggai ba selipar nya kenu ku cherita. Nyadi udah nya nya baru sida bala mayuh manggai ke ngagai selipar nya. Nyadi tarit sida iya tang umbah iya penyauh nya mimit aja nginsit tarit ngetu ni maya ke datai kenu ko. Nyadi maya nya senabung penggau sida bepegai ke temeran nya gaga temeran bisi uwi bisi kenu ko. Nyadi ditarit senabung enggau sida dia kenu ko cherita nyu beginsit nyu bekansal nyu mayuh enda ga utai ke nangi ulih meh nya nginsit deh laju meh nya tang meh enda masai anti iya desan deh pedih amat ngemai nyu pindah ga selipar nya. Ukai nya nyamai ngangkut selipar pangai ke baru ga ngagai selipar nya. Nya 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 pedih amat kenu ku cerita. Nyadi nyu lama sida nya. Sida iya ke bepindah ke utai nya tadi. Laban sida tu kena ngemai bekal perut nyu udah rapal amat. Nyu lemi tulang kenu ku cerita. Nyadi tusah amat kitai laban tu beketu deh enti beketu. Bangat berat ga tu. Nyadi enti nemu beketu tadi nyung mai bekal pia deh ko tuai rumah bunya ngumbai nya ke ulih mujur meh nya tu enda ngemai bekal pia deh ko tuai rumah bunya. Nyadi kenu ko cherita sida nya tadi lalu ngetu kira enti udah kelalu rapal pulai ke rumah pengila narit da baru iya ga enda ulih jauh sekali sida narit nya. Nyadi nama deh iya meh sida ngetu senabung tu tadi kenu ku cherita ngenudi kediri ngetu iya perlu nguji narit nya sida bukai udah ngetu magang. Nyadi senabung nguji narit nya tak tarit senabung kenu ku cherita beginsit eh. Laju ke iya ari tarit sida iya ke bala mayuh te. Bala mayuh, mayuh enda utai ke nangi. Ti tarit laju enggai ke sida dugulu kayu selipar nya, nya utai ke nangi ke senabung tadi. Nyadi iya kediri nya aja. Kadang-kadang ngelebus ari selipar nya tarit iya. Enda ngena selipar narit nya bekau nya baka baka keranta nabau bekau nya endur senabung narit kediri aja lebuh sida kena meda. Meda baka nya kenu ku cherita. Teduji dangkat senabung udah ngelebus sida ke agi ngetu deh agi enda meda. Ngelebus iya ari endur sida nya kira enda dipeda. Sida udah belelak te nadai berati ke senabung. Senabung temupuk nya kediri. Nyadi tebuka senabung meh tali ke engka ke ditanchang ngagai nya tadi. Senabung lalu ngangkat ke nya. Ngangkat senabung kenu ko cherita. Tedebai senabung belanda pulai ke rumah agi. Nadai nya bangat jauh deh. Sida nya ke laban ke enggai enggau diri nginsit nya nya asai ke jauh. Enti jauh ngemai bekal sida tu sigi enda jauh. Kenu ku cherita tang enda lama udah nya senabung nikal kiya baru. Nikal ngagai endul sida nya kiya. Nyadi di rumah din tadi maya senabung ke ngengkah nya ba tengah laman sida udah nadai dia laban sida sigi enda ngira sida nya datai maya nya. Datai enda datai ngalih hari meh kelemai pia deh ko meh kelemai tu udah ngalih hari udah tengah hari perut sida nyudah rapal deh. Tang sigi deh gagih sida empai datai orang ke rumah deh laban utai nya berat. Nyadi maya senabung pengengkah nya sepi tak asai ke utai ke berenyang berentum balat amat. Nyadi sida iya enda malik tengah laman kin senabung tu lalu belanda nikal baru ngagai bala sida iya ke. Ngetu tadi perut ku nyudah enda nemu ku. Nyo nama deh datai senabung dia senabung nyo jengap jengap pendiau dilah nyo jera jera deh peda sida lelak mereti nya pia deh ko. Eh ngetu lo igat senabung enda nya lah pajak keh utai ngemerat nya. Pupuk meh enda lah sehari tu pegila nya amat meh nya datai derumah pia deh ko bala sida dia nya kenu ko cerita. Nyadi ngumbai nya ke alah baik kitai tadi meda kitai ngemayuh tu enda siku-siku ke kitai tu tasul ke nya iya bala ngemayuh tu. Pia deh ko sida iya tang kitai tu nyau bela kurang lebih magang ga semina bisi nyulut nyulut mimit meh igat senabung nya tang pama ga utai ngemesai nya enggai kitai mejal iya. Ngasuh iya ngesan nya. Laban utai nya kenyengala dep peda berat. Pia deh ko sida ketia. Nyadi senabung enda munyi dilah senabung majak pansut jera jera ngaga diri senabung tu pelaba aku. Nyadi nyau lama kelama tadi sida iya lalu nanya senabung kira nya udah nyamai dini dengkah tadi diga. Engka ni dengkah iya. Pia deh ko sida. Udah. Udah da anjung aku. Pia deh ko senabung. Aaa anjung deh kini nya diga. Eee legi meh peda iya. Ba endur ke deka kita. Ba endur ke sigi kita ka nguna iya. Pia deh ko senabung. Ooh manah meh nya enti pia igat. Pia deh ko sida iya. Betundi sida enta deh. Nadai sida nemu senabung ke ulih ngemai nya kin. Meh sida tubuh mayuh begulai narit nya pen nya nginsit mimit-mimit. Nyadi kebuah nya nginsit mimit-mimit senabung ga nangi ke sida iya ngagai kaki sida kena gulu selipar ka kayu nya deh. Aa nya kebuah iya senabung tu enda ngasak amat deh maya ke begulai enggau sida. Nyo nama deh kenu ko cherita nyadi pupuk kitai ga nyadi chukup hari legi mulai kediri kitai tu pia ko tuai rumah bunya ka penda ngambi sehari da. Pia Tuai Rumah Bunya. Nyadi Tuai Rumah Bunya lalu angkat kenu ku cherita. Dulu Tuai Rumah Bunya angkat orang bukai lalu nitih ngan nyadi enda dulu iya ngempu nya. Sekali mih iya angkat iya meda bekau endur senabung ke narit nya tadi deh tang nadai ngena selipar. Tangga nya nyu baka keranta nabau ke enda jauh ka bisi iya ke bepuluh depa endur senabung ke narit nya tadi. Tang udah nya iya nadai meda bekau nya agi. Nadai mega meda bekau nya ngerantal deh kenu ku cherita. Tang iya lalu merening ni tu nadai pia ku iya. Jalai pajak ke pejalai nadai ga meda nya kenu ku cherita. Nyadi meda baka nya laju agi pejalai iya. Nya nadai ga dep peda sekali datai nyu datai da rumah. Nya nadai meda nya merening ngagai tengah laman peda udah ba tengah laman din. Nya baru bunya nya tadi. Ngumbai senabung tu antu. Amat antu mensia tu. Kitai tubuh mayuh enda tebaik ke tu. Baka ni ku enda iya ngemai nya. Nadai ga bekau keranta nya. Enti din tadi agi bisi ke sepuluh depa agi bisi meda bekau keranta nya pia ko. Nyadi bunya lalu datai ngagai tangga nya mereti berati ke tangga nya. Peda tan nadai agi tali wi tali temeran nadai agi dia. Nyeh, nya baru iya nemu utai nya ukai ditarit senabung. Enda sigi desan senabung. Nyadi kenu ku cherita, enda datai ke lemai sida iya nyu niki ke rumah. Niki sida ke rumah tadi, kenu ku cherita enggai sida niki ngagai tangga tengah nya. Taja pen tangga tengah nya agi bisi dia empai dibuai laban nya udah semetak lebuh maya senabung ke niki dulu. Sida niki ngagai tangga bukai. Nyadi datai di rumah sida iya lalu ngasuh orang dia nyendia ke utai dempa laban enti agi bisi hari tu legi kitai mangai ke tangga nya sekali pia deh ko. Nyadi diatu awak lo perut enda nyu enda dapat nyu rapal ka makai dulu enggai kena tepangai malah tingang ti mesai nya pia deh ko. Nya nyadi kenu ko cherita maya nya. Sida iya lalu makai. Maya ke makai pia makai pia sida becherita ulah senabong ke ngemai tangga nya kia. Nyadi orang ke dia nyaut apu. Patut meh tak asai ke bisi ninga utai ke berentung berenyang balat amat tadi. Au endur iya engkah ke tangga nya pia. Nadai ga kami enda nyenguk kia tadi. Meda nadai ninga nyawa kita. Nadai nemu nya ke udah datai dia. Enti bisi nyawa kita nemu meh kami nyenguk. Pia deh ko sida ke derumah ne amat enda ga sida enggai nyenguk nya. Nyadi kenu ko cherita sida iya makai nyadi jam kitai pan nyau makai kitai kelalu mayuh enda tu makai kitai. Nyadi peninga au cherita senabung ba tusun kelima leka ka aku ditu. Nyadi tusun keenam dinga kitai baru ba uhh ti bisi hari pegila meh. Tang pagi aku engka nadai hari bisi pengawa enggau aku pagi. Nyadi enda baka sehari tu tadi, sehari tu tadi tumu ku natai ngagai kita nyadi pegila bisi ku natai cerita atai laun tang aku enda nemu ulih dua iti ke enda nyadi sehari tu udah tu kedua iti iya. Nyadi kena ku ngujung jaku aku, aku meri besai terima kasih ngagai semua kita ke meruan duduk ba ruai ku dia. Tuhan merekat kitai semua enggau pengerai enggau pengayu enggau utai ulih. Nya aja ari aku. Terima kasih peninga.